Ring pakraman. Wantah sakadi asapunika. Kramane ring Bali sampun kamargiang. Ritatkala nénten ring Cetupati nika sané sampun kamargiang. Indik pamargin wiwaha. Ngiring sané mangkin jagi uningayang, boya wénten tios, sapunapi pamargi sané mawasta yadnya pawiwahan. Punika mangkin gandingin. Ngiring sané mangkin mangda prasida pulah-palih yadnya pawiwahan, puniki anggén ring sajeroning tetembangan puniki, Ratu. Mamadé kepatut margiang. Riantukan sampun kaletai riki ring sajebag jagat Bali. Yén pulah-palih sané mautama wantah sané mawasta mamadé. Nunas rabi saking becik. Ring sajeroning ritatkala mamargi, puniki ritatkala nunas, manut ring adat, manut ring dresta, sané sampun kacumpuin majeng ring krama, makasami. Ring ajin dané sang istri. Riantukan napi sané sampun kacumpuin, sang lanang puniki ring kalané nunas ring ibu lan aji sampun kasuécain, ritatkala nunas tetakonnyané sang istri punika. Sima dresta tekén Riantukan iriki ring Bali wénten minakadi dresta adat lan awig-awig. Ngiring sané mangkin mangda prasida puniki pundut tekekang pisan. Jangkep matur. Upakara. Ring kalaning mamatik, sampunang pisan nyén lipra, sampunang pisan nyén engsap. Ring kalaning wénten minakadi yadnya upakara punika, Ratu. Canang Silih sinunggil sané mawasta upakara ring kalaning mamatik. Boya wénten lian sané mawasta canang pangraos. Tetuet tetujun mangdana prasida ritatkala sampun ngamargiang upakara mangdana lanus angkat lan rahayu. Yén sampun jangkep tur maning kacumpuin sareng sami, bénjang pungkuran risampuné sané kabaos maalagrahi, majanten, majanten rahayu, sidaning don kapanggih sang kalih. Radén Aji. Tan Ratu, ngiring sané mangkin tincapang daging cerita. Risampuné alagrahi, grahasta asrama punika sané kabaos aji lan titiang nénten, nénten cumpu. Nénten margi. Tios mangkin. Yén pradé aji lan idian nénten cumpu punika indik tetagonnyané, wénten pamargi yadnya paluahan sané wénten iriki ring Bali. Margi mroro. Kamargiang. Santukan i aji lan i biang nénten tumpu ring sang wandan. Wénten minakadi pamargi sané tiosan. Boya wénten lian wastanane wantah pangrod. Kapandung adané sang istri. Riantukan ring Bali sampun lumrah wastané. Ring kalaning pamargi pangrode puniki, kejap kabaos ring sastra, boya wénten tios punika wantah mamandung sang istri. Daweg magenah ring puri. Riantukan sané patut kabaos pamargian pangrod ring kalaning sang istri punika kantun magenah ring puri. Nika nénten iwang unduk. Pamargi pangrode punika, yén baosang iriki ring Bali, sampun kapatutan, nénten iwang pamarginipun. Watra dresta né matutang. Napi ké mawinan titiang purun matur majeng Ratu sareng sami. Riantukan dresta, awig-awig adat sané wénten ring Bali sampun kacumpuin, sampun kapatutan. Ring sang kalih pada asih. Riantukan sang kalih puniki sampun saling asah, saling asuh, saling tresna, yén cara mangkin baosan saling mencintai. Ketah sampun Napi mawinan punika adat lan awig dresta riantukan makasami puniki sampun tresna, nika sané kamargiang pawiwahan. Kamargiang ring pakraman. Wantah sakadi asapunika. Kramane riki ring Bali sampun kamargiang. Ritatkala nénten saja pepatih nika sané sampun kamargiang.